doe ik niet weer een ijs aan de ugen. Even als sorceres. Peter la kat. Mørlage sa volide de skål. Peter lakken. Lak diliat fyrlykken. Pe reosorceres. Re onestraer, or pomper, ostrobinella. A pepser de hella för mig. Re glassel e utute. Aber ein maunen. Gon ushikur, ma zora du. Daus eves guri. C'est tu!